Молдабайдың әні Молдабай қосы орындатады. Молдабайды бәріңіз есіп жүрсіздер ғой. Бірақ мен бұл әнді 67-ші жылы Қарағанды облысында жаңа қалғанда бірге барып түскен кезде баяғы есік пластинкалардың қатты ауыр сәл майса партия сынып кететін. 23-ші жылы шыққан екен Ташкент фирмасынан. Әркент деген жазуын жазған екен Молдабай. 23-ші жылы шыққан пластинкалар 67-ші жылы соны үйрендім ғой. Әл сол ақ айтып келе жатыр. Әнде мына Алдыргөзі фильмінде Елубай Өмірзақов ағамыз оны бақсының әні қылып айтып, сол қазіргі әнінің бәрі Молдабай бақсы сияқтанып кетті. Шындығында мен бұны қабылдай алмадым. Мен сол баяғы 67-ші жылы пластинкада үйренген әнімнің әлі келе жатырмын. Қабылдаңыздар. Жақсы менен жаманды таусырма жатқызды. Күршінде парықта Молдабайдың әйелің. Осылай қылып әнін салсам домбыраның сән едің. Yeah.
Thank you.
жақсы.